tusa sin hi sian ni maw. A ging thei khempeuh tawh nakpi takin, a ging thei khempeuh tawh nakpi tak na min phat ding kilawm hi. En kawm ni maw, no zong zui kawm vo maw. Tua pen na en kawm vo maw, khatvei, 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 a mala simna nei masa ni maw. Dei ciang i sak ciang nuam pah ding a. A ging thei khempeuh tawh nakpi tak na min phat ding kilawm hi. Husang thei khempeuh in a hoih Pasian min phat ding kilawm hi. Hatna khempeuh, siamna khempeuh, hon neih khempeuh tawh phat ding kilawm hi. A hoih Pasian, a hoih pen tawh na kilawm hi. Pahtawi dingin, lamin, diangin Topa ka dai om mawk kei ding hi. Ka thumna le ka taunate lungdamna tawh nong heisak zo hi. A ging thei khempeuh tumin Topa nang kong phat hi. Tua teng i ziau e lamal maw. Vekpi na ding khawm in ah. I lungsim khempeuh tawh kiamna nei khawm in. Topa, kim le pam ah bangbangte nang sukha in ah, hong buaisak nuam tampi tak om mah taleh nangmah kong phat veve ding ci kiamna nei khawm ding hi hang. Amen. Tuni in ah worship makaite in ah bang la tawh hong makaih tam maw? I sak, i theihtheih la teng mah ahi tam maw, ahih kei leh la thak ahi tam maw cih ngaihsun lo in ah, tuni in ah worship makaite in ah hong makaih la peuhpeuh tungtawnin Topa lawnna ka ngah theih nadingin ah ci-in ah kiamna nei ding hi hang. Amen. I Topa in ah Kha Siangtho in na hong sem peuh leh bangbang bangbang la hong kisa in ah, bangbang bangbang la hong pai zongin ah, eite sungah suahtakna pen om thei hi. Amen. Halleluiah. Oh, la, la, la. Kiamna nei khawm lai ni. Kha Siangtho aw, mun hong luah in. Oh, la, la, la. Kha Siangtho aw, nangman mun hong luah in, nang kong kisam uh hi. Oh, nang kong pahtawi uh hi. Amen. Launa ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding ken nei keng. Zumna in ka mawhnate hong gen ciang, ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka bel ding dang om kei. Nang lo ka bel ding dang om kei. Zumna, zumna ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding ken nei kei. Zumna ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka ko ding dang. Khatvei lai. Zumna ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding dang nei kei. Ka ko ding dang nei kei. Zumna in ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka bel ding dang om kei Topa. Hey. Nang lo ka bel ding dang om kei. Hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Khuamial in hong tuamcip zo. Hong biak veve ni. Ka geelna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni. Hong zuan veve ni. Yeah. ciang zong nang hong bia veve ning. Ka tel zawh loh thu le la om zong, ka tel zawh loh thu le la om zong, Jesu nang kong muang veve ding. Jesu nang kong muang veve ding. A piangna khempeuhte sung pan, a piangna khempeuhte sung pan lungdam ko ding mu veve ing. Lungdam ko ding mu veve ing. A piangnate khempeuh sung pan, a piangna khempeuhte sung pan lungdam kong ko ding mu veve ing. Hong phat veve ning, hong phat veve ning. Khuamial in hong tuam cih zong, hong bia veve ning. Ka pianna bang piang kei zong, hong zuan veve ning. Channel huipi nung no zong, bang bang hong piang zong, nang hong bia veve ning. Hong phat veve ning Topa, hong phat veve ning. Khuamial in hong tuam cih zong, hong bia veve ning. Ka pianna bang piang kei zong, hong zuan veve ning. Channel huipi nung no zong, bang bang hong piang zong, nang hong bia veve ning. Halleluiah. Bang bang hong piang zong Topa nangmah kong phat veve ding. Khuamial in hong tuam cih zong, lauhuainate na kong teng sa zong, nang kong phat veve ding Topa. Hong phat veve ning. Hong bia veve ning Topa. Hong phat veve ning Topa. Hong bia veve ning Topa. Halleluiah. Bang bang hong piang zong nang kong phat veve ding, nang kong bia veve ding hi. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuam cih zong, hong bia veve ning. Kang khialhna bang piang kei zong, hong zuan veve ning. Hong zuan veve. Huipi nong tam zong, bang bang hong piang zong, nang hong, Topa nang hong bia veve ning ci khawm lai ni. Amen, amen, amen. Halleluiah. Hong phat veve, khuamial thukpi in hong tuam cih zong, hong bia veve ning Topa. Ka khialhna bang a piang kei zong, hong zuan veve ning. Dana huipi nong nok zong, bang bang hong piang zong, nang hong bia veve. Lungsim takpi tawh hong phat veve ning Topa. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuam cih zong, hong bia veve ning. Ka khialhna bang piang kei zong, hong zuan veve ning. Dana huipi nong nok zong, bang bang hong piang zong, nang hong bia veve ning. Halleluiah. Ute naute, nu le pa, sanggamte, siate aw, tuni-in ah i lungsim takpi tawh Topa tawh kikona khat nei khawm lai ding hi hang. Phatna sungah i lut ma-in ah, Topa, bangbang bangbang hong piang zongin ah nangmah kong phat veve ding hi ci ding khawm. A nung pen pan a mai pen dong Topa tawh kikona nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Bangbang hong piang zongin ah Topa nangmah kong phat veve ding hi. Ka hunte nong nawngkaisak nuam mah taleh, gim le pam ah hong pawisak nuam, i Topa phat theih nading panin ah hong khaktan nuam. Thu le la tampi tak om mah taleh, tuate tungah kigualzosak lo ding, tuate gualzosak lo ding hi hang. Tuate tungah kigualzosak ding hi hang. Tuate gualzosak lo ding hi hang. I Topa min phatna pen gualzosak den ding hi hang. Amen, amen. Halleluiah. Oh, oh, oh. Halleluiah. La, la, la. Oh. Amen, amen, amen. Hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Khuamial in hong tuamcip zo. Hong bia veve ni. Ka khelhna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni. Dan a huihpi nong nawk zo. Bangbang hong piang zo. Nang hong phat veve, hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Khuamial in hong tuamcip zo. Hong bia veve ni. Ka khelhna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni. Dan a huihpi nong nawk zo. Bangbang hong piang zo. Nang hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Khuamial in hong tuamcip zo. Hong bia veve ni. Ka khelhna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni. Dan a huihpi nong nawk zo. Bangbang hong piang zo. Nang hong bia veve ni. Bangbang hong piang zongin. Bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ni. Halleluiah. Tuni-in ah bangbang hong piang zongin ah, den ciang i ciah ciang bang tuak ding thei kei hang. Zi ciang bang piang ding thei kei hang. Ahi hangin Topa min phat veve ding hi hang. Amen. Tumging cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni maw. Khut beng khawm ziahziah ni. A ging thei khempeuh, a ging thei khempeuh tawh na vitang na min phat kik kilawm hi. Hong thei khempeuh in a hoih Pasian min phat kik kilawm hi. Hatna khempeuh, siamna khempeuh, siamna khempeuh. khempeuh, aw a nei khempeuh tawh hong phat ni. Hatna khempeuh, hatna khempeuh, siamna khempeuh, aw a nei khempeuh tawh hong phat ni. A hoih Pasian, a hoih Pasian, a hoih pen tawh na kilawm hi. Pahtawi cingin lamdang in Topa ka tai om mawk kei cing hi. Ka thumna le ka taunate lungthamna tawh nong heisak zo. A ging thei khempeuh tung Topa nang kong phat hi. Music tawh Pasian in phatna nei khawm ni. Hey. A ging thei khempeuh tawh nakpi tak na min phat ding kilawm hi. Usang thei khempeuh in a hoih Pasian min phat ding kilawm hi. Hatna khempeuh, siamna khempeuh, aw nei khempeuh tawh hong phat ni. Hatna khempeuh, siamna khempeuh, aw nei khempeuh tawh hong phat. Hatna khempeuh, hatna khempeuh, siamna khempeuh, aw nei khempeuh tawh hong phat ni. Hatna khempeuh, hatna khempeuh, siamna khempeuh, aw nei khempeuh tawh hong phat ni. A hoih Pasian, a hoih pen tawh na kilawm hi. Pahtawi cingin lamdang in Topa ka tai om mawk kei cing hi. Ka thumna le ka taunate lungthamna tawh nong heisak zo. A ging thei khempeuh tungin Topa nang kong phat hi. A hoih Pasian, a hoih Pasian, a hoih pen tawh na kilawm hi. Pahtawi cingin lamdang in Topa ka tai om mawk kei cing hi. Ka thumna le ka taunate lungthamna tawh nong heisak zo. A ging thei khempeuh tung Topa nang kong phat hi. A hoih Pasian, a hoih pen tawh na kilawm hi. Pahtawi cingin lamdang in Topa ka tai om mawk kei ding hi. Ka thumna le ka taunate lungthamna tawh nong heisak zo. A ging thei khempeuh tungin Topa nang kong phat hi. A ging thei khempeuh, a ging thei khempeuh tung Topa nang kong phat hi. Halleluiah. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi. Ka hin lai teng na min ka phat den ding. Tumging tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta e. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nuntakna hong bawl ka Pasian. Nitang le kua tui hong pia, tuk Pasian. Topa aw, ka lungcham hi nisim aw, lungdam sa khin ka hi lai teng na min ka phat cian ding. Tumging tawh nang kong phat cin, lamna tawh nang kong phat cin. Halleluiah, na min ciang den ta hen. Tuni-in kei a dingin hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia-in Topa ka pahtawi ding hi. Ka hatna teng tawh a min ka phat ding. Topa aw, Topa aw, ka lungdam hi nisim aw, lungdam sa khin ka hi lai teng na min ka phat cian ding. Tumging tawh nang kong phat cin, lamna tawh nang kong phat cin. Halleluiah, na min ciang den ta hen. Khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo, ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Van a leng vasate le gamlak uh nokpakte ka nunna nisimin tha hong dim zel. Topa aw, ka lungdam hi nisim aw, lungdam sa ka hi lai teng na min ka phat cian ding hi. Halleluiah. Tumging tawh nang kong phat cin, lamna tawh nang kong phat cin. Halleluiah, na min ciang den ta hen. Topa aw, Topa aw, ka lungdam hi nisim aw, lungdam sa khin ka hi lai teng na min ka phat cian ding. Tumging tawh nang kong phat cin, lamna tawh nang kong phat cin. Halleluiah, na min ciang den ta hen. Topa aw, ka lungdam hi. Topa aw, ka lungdam hi nisim aw, lungdam sa ka hi lai teng na min ka phat cian ding. Tumging tawh nang kong phat cin, lamna tawh nang kong phat cin. Halleluiah, na min ciang den ta hen. Halleluiah. Hey, Topa aw, nang kong phat cin, na min ciang hi. Halleluiah. Oh, lungdamna zahzah in Topa tungah lungdamna ko khawm in a Topa, na min ciangin nangmah kong phat ding hi ci. Oh, halleluiah. Lungdamna zahzah in Topa tungah, lungdamna zahzah Topa tungah lakkhia ding hi. Halleluiah. La, la, la. Hey, hey. La, la, la. Oh, halleluiah. Oh, la, shi, da, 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 da. Di, di, di. Halleluiah, halleluiah. Oh. Topa aw, ka lungdam hi nisim aw, lungdam sa khin ka hi lai teng na min ka phat cian ding. Tumging tawh nang kong phat ding lamna tawh, nang kong phat ding. Halleluiah, na minthang den ta hen. Topa aw, nang kong phat ding. Topa aw, na ka lungdam hi, sim nong lungdamsak ka hin lai teng na min ka phat den ding. Halleluiah. Tumging tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na minthang den ta hen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ra, ra, la, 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 la. Topa aw, nang kong phat veve ding hi. Bangbangte in nong sukha zongin, nangmah kong pia veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh. Nui la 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 la. Nui la lim, nui la lim. Nui la lim. Bangbang haksatna na tuak zong, nui le lin, phat le lin. Topa phatna sawn nui le lin. Nuihna tawh Topa min phat le lin. Na vaite, na innsung vaite, na nasepna mabante khempeuh lemlel ding hi. Nui le lin, nui le lin. Topa in sem thei hi. Halleluiah. Oh, Topa min phat le lin, phat le lin, phat le lin. Topa in sem thei hi. Haksatna bangbang na neih zongin ah Topa tungah lungdam ko veve le lin. Ka lungdam ko ding om kei haksatna vive. Ka innsung uah, ka nasepna mabanah, ka mailamte khim bang zing lel. Topa tungah lungdam ko nading, ka lungdam nading om kei ci kei in, lungdam ko lel in. Hong lemlel ding hi. Halleluiah. Lungdam ngei Topa. Tuni-in ah nangmah kiangah na biakinn siangtho ah hong zuan mimal kim tungah Topa nangmah ompihnate a lamdang takin hong ngahsak ta in. Hih ciang dong nong tonpih manin ah lungdamna thu hong ko. Ka neih lai hunte uh ah nangmah Kha Siangtho in mun hong luah in. A nung pen pan a mai pen dong hun nei ding khempeuhte ahi zongin ah Topa, lasa dingte ahi zongin ah nangmah Kha Siangtho in nangmah kammal thu le late ngen ding siamahnu tungtawn ahi zongin ka hun neih khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in hong luah lai ta inla, na ompihna lamdangte nangman hong ngahsak lai ta in. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang lo in ah Topa, keimah mah a kipanin ah Topa nangmah ompihna thakte ka ngah nading le nangmah Kha Siangtho in mun hong luah nading uh in ka neih lai hunte khempeuh uh muandang suan dang nei lo ka Honpa Nazareth mi Jesu Khrist min suangin thu hong en kong kap uh hi. A nungta vanleng kote biakpa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Suakta kim hia le, musician-te le worship hong makaihte khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni. Pahtawina pia lai ding hi hang. Amen, amen. Halleluiah. Kiging ta hia guai? Thungai dia kiging hia? Bang dinga kiging i tam mane. Okay. Topa hoihna pulak ziahziah ding. Amen. Topa hoih hi kei tungah ci ziahziah ding. Topa hoihna khong maw, pulaklak le hang maw, Topa na a hoihna teng musaksak hi. Amen. I pulak tantan pen maw, ei tungah Pasian in a hong pia cih pen maw, tua pen kigen nuam ing ei. Khat, nih, thum, Kiging na hia? Topa hoih hi kei tungah maw? Thum vei ta ci ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Ka nasepna le ka mabanah, Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah, Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah, Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Kei le ka innkuan sungah, Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah, Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah, Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi. Topa na hoih mahmah i tak ciangah Topa hoih hi ZCA pawlpi sungah. Thum vei ci lai ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCA pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCA pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCA pawlpi sungah. Ei pawlpi sung bekah a hoih hi lo inah, gam tuamtuam ah zong hoih hi. Amen. Topa hoih hi gam tuamtuam ah, khat vei ci lai de, thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi gam tuamtuam ah. Topa hoih hi gam tuamtuam ah. Topa hoih hi gam tuamtuam ah. Amen. Khat vei na kici lai vo, na gei-ate kiangah maw, Topa hoih hi nang tungah zong na kici vo le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi nang tungah. Khat vei lai, Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Amen, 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 amen. Amen. Topa hoihna a pulak khia ziahziah a tate Topa in thupha tampi tak hong pia ta hen. Tawmcik bek hong pia kei hen la, tampi tak hong pia ta hen. Amen. Inah lungdam lua hang ei. Tuni hih ZCA biakinn ah mate khatvei kong kikhopna hi a ci i om khak a leh mate na khut uh hong lapsak leu cin maw, hong muak nuam ung ei. Hih mun panin ah ka laisai hong dinsak o, hong na dinsak o, sanggam khat om ei. Inah laisai lungdam lua. Inah tuni pen kimeisial lo ding maw. Inah tuni Kawlgam pana hong pai mate. Inah tuni a hun zang ding inah i sap maw. Inah, ya, Siamah Cingnu zong dingsak ni. Inah Siamah Cingnu zong muak nuam ei, khut betna pia ziahziah nei guai. Na na dinsak lai o lawm, na na dinsak lai o. Inah i vekpi inah mate thupha i pai ngei mah bang inah mate Pasian tate aw, Topan thupha hong pia ta hen ci ni mate. Khat, nih, thum. Pasian tate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Pasian tate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Pasian tate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Na na tusak kik vo le, lungdam lua, lungdam lua. Inah i lawp laitak mai na mate, i hunte paito zanzan ni inah i kiging hia le guai. Piakkhiatna lamah pai ni inah, piakkhiatnate hong apsak ding inah Sia David in hong apsak hen la, hong donsak ding inah Pipi le kua ci dih a. Sangte mah. Mate, no gel in donsak un la maw. Tua sung inah phatna la hong saksak ding Tang Joseph Mang maw, amau teng khut betna tawh a sam hi pah nei le. Khai le guai, Topa inah hong piaksa thuphate mah tawh ama tungah lungdam takin ah tuni inah i piakkhiatnate i vekpi in apna nei khawm ni. Inah hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian Topa, nuam ung ei, nangma nuntakna, cidamna, ludamna, husanna nong kawma tuni inah Topa nangma min phatin lungdam takin ah suakta takin ah Topa biakpiakna nong neih theihsak manin ah tua lungdamna kong ko uh hi. Tu-in Topa Pasian, lungsim pumpi kha bek hi lo inah nangma nong piaksa thuphate mahmah tawh zong Topa biakpiakna lui nong pai ka hih manin a namtui nong sansak inla, a piakhia mi tungah lungdam semsemna le cidamna ludamna ahi zongin ah Topa nangma maipha ngahna, a sepna a bawlna uah Topa tunin a ngah thupha sangin a zah 100 thupha Topa a ngahna hong hisak ngiat ta in. A kizatna kizekna munah Topa Pasian mite in ah nangma hehpihna phatin na tungah lungdamna kon biakpiakna hong luizawhna Topa neihsate hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh lungdamna kon na khut sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen uh a nungta kum bek ka Pasian aw. Amen. Hello. Lungdam ei, no teng tawh kimu kik thei man ah khatvei thakin nuam mahmah ing. Simin-a cidam lungdamna hong pia in ah, eite hong nei hong bawlpa phat phat ding biabia ding. Nisimin hih tengah hong khat in ama huang sungah cidam lungdamna hong pia manin Topa min phat masa ung. Simin bang in hong nawk zo in, bangin hong dal zo in ah, Jesu mah bel tangtang ni ci-in ah khatvei theisak sak kik hangin ah, Topa mah phat ni ci, nop pen cih tawh la hong sa nung ei le. Nop pen e nong hopihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nong hopihna melin mu ing, nong hopihna billing za ing, kei nong letna na zialam khut ka zai tha hi. Nong hopihna melin mu ing, nong hopihna billing za ing, kei nong letna na zialam khut ka zai tha hi. Leivui pan kei nong lamto, nimphual pan kei nong domto, Topa aw, hong it ing, hong ngai lua ing. Leivui pan kei nong lamto, nimphual pan kei nong domto, Topa aw, hong it ing, hong it lua ing. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna billing za ing, kei nong itna na zialam khut ka zai tha hi. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna billing za ing, kei nong letna na zialam khut ka zai tha hi. Nong hopihna melin mu ing, nong ompihna billing za ing, kei nong letna na zialam khut ka zai tha hi. Nong hopihna melin mu ing, nong hopihna billing za ing, kei nong letna na zialam khut ka zai tha hi. khat Topa minthanna ngah ta hen. Hong piakhia tate Topa in a zah tampi in a hong thuksak ngiat ta hen. In a Mangpu le a lawm zong mate Topa in a hong zasak semsem hen o. In a tu in a thuzaksak om dia, thuzaksak om leh maw? Aw, khangno lam pan. Zingciang ding lai. Hello, hello. Halleluiah. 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 In a khangno thuzaksak nang nei vat ning in la, i puan thoh loh zawh zong sawt ta in maw? Hi in a khangnote in a puan kithoh ding ahih manin a tua ka silh pen hi pai maw? Hi in a ka kilawm hia leh, Thawnpi le Naumuang zong kahto sin vua le, amau zong, Thawnpi le Naumuang, a saih pen ei deih dandan om maw? A saih pen ei deih dandan om, hi dan hi pah ei. Hi in a ka ziat ka vei ang ding un la. Hi in a, hih pen S saih, kei a pen XL, hih pen M saih maw, no i deih dandan. Hi in cin, silh khat ciangin a, i leina zah mah maw, hi in a, 150. Hih, bang hang hiam cih leh, a tawm man zongzong om e maw, hi dan mah, 100 khawng om e, a yang a pen khangno puan pen kithoh pakpak lo ei ciang a maw. Hi in a, a hoih vet mah deih tak ciang a, ci in a, a sa zong a hoih maw, den ciangin a, kikhop tuah khit ciangin a, ong lawng un la, a sa hoih hiam, hoih kei hiam cih maw. Hi in a, a to mahmah ding a, a kigel hi in a, silh khat ciangin a, 150 hi ding a, a deihte in a, khangno makaite tungah na saih uh tawh maw, hong order, hong gen un cih, tua hong gen nuam ing in, tua khit ciangin a, hih pen, hih dan ziau hi lo in a, hih sungah lai gelh lai ding maw, lai gelh lai ding hi in a, no hong vaikhak phot ding mate, nong vaikhak khit uh ciang, ko na lei dingin, ciang lai gelh ding, lai gelh man pen, pek 10 maw, hi kha in cin maw, tua bel hua sungah lai gelh man kihona lian om nai lo in a, tua bel a hun zui in a hi in cin, tam zong tung nawn kei inteh mate. Kha khat in a 50 ta khol leng, a hi thei lua e maw. Hi in a, tua ahih manin a, khangno khempeuh in a, pel lo in a lei sawm ciat ni. Amen. Puan kithoh pakpak lo ei tak ciangin a, tutung in a, a hoih mah kivaihawm ahih manin a, hong vai bangci a, khangno mimal kim in a nei sawm ciat ni cih tua hong gen nuam ing ei leh, lungdam ei, Thawnpi, Naumuang. Hi in a, khutbetna tawh na pahtawisak vo, tua ahih manin a, khangno a kuamah khempeuh in a, hong vaikhak un, khangno makaite tungah, kuakua tungah kivaikhak thei hi cih tua hong gen nuam ing ei. A kitel hia leh, silh khat bangzah hi ta? 100 hi lo maw, 150 maw. A receipt zong om lai maw, den mah a ka lei hi in a, a receipt zong om lai maw. Hi in a, na up kei uh a leh, a met zong kila lo, zong kiniam lo. Ahi zongin a, lai hong gelhsak ding maw. Tua hi ciangin a, khangno khempeuh in a, lei sawm ciat ni cih gen nuam ing ei leh, zing ciang cialpi om, bus. Bus pen pongman a hong kitaisak ding maw? Bus pen pongman a hong kitaisak ding. Sun a mopawi om, nitak a cialpi om, nipi dong a kikhop om to suak ei. Tua ahih manin a, thasan ni cih tua, a kizawn le a kitheisak hi ing ei leh, mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Kician na sa hia guai? Puante hoih tuak na sa uh hia? Lum tuak peuhmah e, nuam peuhmah in ci. Lei ziahziah ding hi hang, amen. In a, a puan lei hi lo in a, Pasian nasepna ngaihsun zaw ding hi hang, amen. In a, thuzaksakna ken hong nei lai ning in maw. In a, zing ciang sun a mopawi om maw. Tua ciang nitak ciangin a Sia Tha Mung tawh cialpi om suak ding. Tua tak ciangin a Sani ni zong sun thunget maw, Sani ni thunget om ding. Tua tak ciangin nitak ciangin a cialpi hi ding. Nipi ni ngom ding in ah, Nipi ni nitak pen Times Square ah kikhawm ding. Wow, ci vo leh. Wow. Khatvei lai ci lai nei guai hua tengah ang dawk e. Wow. Inah tua teng maw, thuzaksak ci ni inah. Koi, khatvei i vekpi inah ding ngeingai dih ni. Khatvei i vekpi inah ding to ngeingai inah. Na gei-ate kiangah tunia ka zak ding thu pen kei a ding ngiat hi, na ci vo le, na kigen ziahziah uh. Tunia ka zak ding thu pen kei a ding ngiat hi. Khatvei lai, tunia ka zak ding thu pen kei a ding ngiat hi. Khatvei na kici lai vo, na kici lai vo, na kigen ngiat un la na kici vo. Tunia ka zak ding thu pen kei a ding ngiat hi. Amen. Tu inah Siama Cingnu le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Lungdam ei le, tukik ni ei le. Hi na. Lawp thei mahmah hang ei mate. Dena khawm le thuzaksak ding ka to ca. A ihmu laipi khawng tho to maw le cia maw a puan ah tasei om lai cianga a thak leklek ahi lam a kilang hi zaw ina mate. Ina hoih tuak mahmah ei maw. Ko nupi ten zong deih tuak ung ei. Ina lungdam hang ei le, tuni ina Pasian ina hih lai muna ama min phat ding ina eite hun hoih manpha hong pia ina zingciang thai ciang ahi zong ina mate, kikhop, Pasian maipha zon nading zong kizom toto ahi maninah hih banginah biakpiak nading hun hong ngahsak i biak Topa minthanna hi ngiat ta hen. Inah a hun om lai-in Topa zong un a cih mah banginah tuninah hih lai munah, tusun bang hileh guah tam cih taka tam mate. Nasem pawlkhat zong om ding, inah nasepna zong gim mahmah mi pawlkhat om ding ahi zonginah tuninah hih lai munah khensatna tak tawh Pasian maipha zong dinginah hong pai a tate mimal kim Topa inah na lunggulhnate hong tangtungsak ngiat henla ama ompihna a thakinah Topa inah ngahsak ngiat ta hen. Topa hoih hi cinah thumvei pulak khawm ni ei le, one, two, three. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. I teci panna hi pah hi. Tuni ciang dong Topa na hong cing hong kepna le ama ompihna ngahsaknate Topa tungah lungdam koh dinginah a kilawm ahih maninah tuninah Topa hoihna i pulakna inah i teci panna ahih maninah Topa inah a hoihna tawh mailam hunte a zong tuam den ngiat henla ama hoihnate Topa inah musak toto lai ta hen. Hinah tuninah Pasian kammal pulak ding cinah ka theih cianginah ka lungsim sungah bang om hiam cihleh, upna cih thu pen maw, ka lungsim sungah hong suak inah i nuntakna sungah pen upna pen a kisam mahmah maw, mi khempeuh inah upna nei. Ahi zonginah upna man le upna man lo, upna a hat le a hat lo cih banginah a kikhen bek hi inah, ahi zonginah mi khempeuh upna nei. Pasian thu um lote nangawnin zong mate, hih dawi biate ahi zonginah, mite hen zong upna nei ve. Koi lai mun pan kilang hiam cihleh amau biakpiakna a lui ciang ahi zonginah mate, tua lai munah zong amau upna kilang. Eite zong Pasian i biakna ahi zonginah Pasian i upnate pen i up mana mate en Pasian bia, Pasian a zongte ahih maninah i nuntakna sungah upna cih pen a thupi mahmah hinah tua upna veve sung paninah zong mate upna man i neih ding pen tuninah Topa inah eite hong deih ngiat hi. Amen. Hinah upna pen bang zahta inah thupi hiam cihleh, passport khawng i bawl ciang ahi zonginah mate, Kawlgam, i matpong tin ahi zonginah, UN card-te ahi zonginah i bawl cianginah tua tungah a thupi mahmah teng kituangsak hi ven maw, i min ahi zonginah, i suah kum ahi zonginah a kituang, a thupi mahmah teng a kikaikhopna munah bang zong kihel hiam cihleh nang bang thu um nei hiam mate, religion cinah i bata mate, Kawlpau bang hileh bata, bang bata, be bata kukuai le ci dan inah mate, upna pen tua i matpong tin tungah zong na kigelh ahih maninah i nuntakna sungah upna pen a thupi mahmah ahih lam pen tuninah kiphawksak kik nuam ngiat hi hang. Amen. Tua ahih maninah i uppa i theih ding pen thupi mahmah e maw. Hinah nang Christian hi ci ei, ahih kei leh nang Buddhist hi ci ei ci-a mihing piak ziau tawh i suak a leh bel tua pen muibun lo ding. Ahi zongin ah i nuntakna sungah, aw, kei pen Jesu nungzui taktak hi ngei, kei pen Christian taktak hi ngei, kei pen Tabiro taktak hi ngei ci-in ah mate, ei mahmah kitel sitsetsa in ah, ei mahmah in ah tua upna sungah i din kip a leh pen tua pen ei a dingin ah manpha ahih manin ah, tuni-in ah hih lai munah om sanggam u le naute, hi-in ah i nuntakna sungah Pasian um kei leng pen mate, hih lai munah i tun nading zong a hang om lo. Ahi zongin ah, i nuntakna sungah khatvei ciangin ah, den a ka gen mah bangin ah i upna pen kiam zel, khang zel cih dan in ah om zel ahih manin ah, tuni-in ah hih lai munah om mimal kim khempeuh zong mate, in ah a thanem mite i om a leh Topa in ah thahatna hong guan ngiat hen la, i upnate hong khangsak semsem ngiat ta hen. In ah Pasian kammal hong sim nuam ing. Korintu nihna lian 5 neu 7 le Hebrew lian 11 a neu 6na. Eite muhna tawh nungta loin upna tawh i nungta hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah upna lo tawh Pasian in ah mate, amah maipha mu thei lo, amah lungkimsak zo lo ci ahih manin ah, i nuntakna sungah upna kisamte hi hang. Hi-in ah hih lai tuni kong gen ding thute pen koi lai mun etkak zaw kei hiam cih leh Hebrew lian 11na maw. Hebrew lian 11na i et ciangin ah, Pasian i a zat, Pasian a um mahmah tanglai mite thu maw, tampi tak kimu thei in ah, tua etkak nuam ahih manin ah Lai Siangtho puate in ah tua hehpihna tawh hong lemsak un la, tua tungtawn in ah tuni-in ah upna thu gen ding hi hang. Hi-in ah nam nih gen nuam hi hang. Nambat khatna ah upna, i nuntakna sungah upna tampi om ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a vekpi a gen man lo ding ahih manin ah mate, nam nih hong teel ing in ah, tua sungah nambat khatna pen bang gen nuam hiam cih leh, Pasian lungkimsak upna. Hih pen bang tawh kizomsak kei hiam cih leh i kha nuntakna mate. Ei bang hi leh, ei Pasian thu umte, a um lote tawh bang kilamdang hiam cih leh, Pasian thu umte pen, Jesu thu umte pen, ei pen i sih ciangin ah, Jesu kiangah pai ding, Pasian kiangah pai ding, i kha nuntakna pen Pasian kiangah ciah kik ding ci-in ah a umte ve maw. Ahi zongah pen Pasian a um lote leuleu ciangin ah amau pen tua bangin ah upna nei lo. Amau nuntakna sungah, leitungah a sih khit ciang ahi zongin ah mate, upna tuamtuam om ci mai ni maw. Hi-in ah ganhing a piang zong, naubua ciangin tadei siam phit de ci-in ah kipan mate, Kawlte in ah a upna uh zong amau a tuampi khat maw. Hi-in ah kibang lo, eite tawh kibang lo. Hi-in ah ei Tapidaw-te i upna leuleu ciangin ah bang hiam cih leh, Jesu Khrist i up a leh eite pen hun khat ciangin ah Pasian kiangah i kha pen ciah kik ding. Jesu Khrist i up ni a kipan ei min pen vantung gamah kigelh khin ci-in ah a umte i hi hi. Amen. Tua ahih manin ah tua upna thu a masa pen in ah kigen nuam hi hang. I vekpi in ah i telsa hi, ahi zongin ah tuni-in ah lungngai kik ding hi hang. Hi-in ah Jesu, Pasian lungkimsak upna i cih ciangin ah Jesu Khrist Honpa i sanna in ah Pasian lungkimsak hi. Tua ahih manin ah Galati lian 3 a neu 26na bang na ci hiam cih leh, Jesu Khrist tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi ci. Jesu tawh i kipawl a leh mate, eite pen hotkhiatna a ngah bek hi lo, Pasian ta, Pasian ta za a ngahte ahih manin ah eite pen a hamphate i hi a. Ahi zongin ah Pasian in ah hong sepsak napi in ah i up kei a leh ei ha ding hi lo leuleu e maw. Tua hi-in ah pawlkhatte in, aw, piak khong hi ei, piak khong hi ei ci napi in ah, ahi zongin ah na up kei a leh en ngah lo ding e maw. Letsong khat peuhpeuh hong kipia napi in ah, ahi zongah en sang kei leng pen ei khut sungah hong tung thei lo e. Tua dan mah in ah Jesu i gupkhiatna thu zong pen i san a leh ei a ding ahih manin ah, tuni-in ah a sang kim dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah hih tawh kisai in ah bang gen nuam hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 14 pan 18na en khawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, tu kum a i thulu zong pen mate, evangelism ci-in ah gupkhiatna thu tangko ding. Bang hang a en gupkhiatna thu tangko kul mate? Bang hanga en tangko lailai ding, kitangko khin hi lo maw, Jesu in ah tangko khin hi lo maw, ahi zongah en bang hanga tangko lailai ding hiam cih leh, a nungzuite in zong tangko khin. Tuni hih lai munah om sanggam u le naute in zong mate i nuntakna sungah Pasian in sawlnate en bang hangin ah mang ding hiam cih leh, a um nai lo mi tampi takte om lai ahih manin ah, tuni-in ah nang le kei in ah i sepkhiat kul hi. Amen. Tua ahih manin ah upna tawh kisai, Jesu gupkhiatna thu tawh kisai in ah eite in ah tampipi i tangko ding Topa in ah hong deih hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 3 a neu 14 pan 18 simkhawm ni maw, i vekpi in ah simkhawm ni in ah, kuamah cimsak man lo ding maw, kuamah lusu man lo ngiat, lusu man lo ding in ah simkhawm ni ahih leh. Johan a lian 3 a neu 14 pan 18. Gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi. Amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Hi na, hih Pasian kammal i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh hih lai munah Israel mite zong pen mate, gamlakah om laitakin ah, dena i simsuk mah bangin ah, gul in ah tu in ah mate, liamna baina tawh om, pawlkhat pen a si zong om ding, pawlkhat pen nungta om ding. Bang hang hiam cih leh, kuate pen nungta hiam cih leh hih lai munah a gelhna sungah mate, Moses in ah Israel mite liamin baina om laitak, gul in tu in ah liamin baina om laitakin ah Pasian kiangah a kiko ciangin ah Pasian in ah Moses pen bang sawl hiam cih leh, a makaipipa hi. Moses pen bang sawl hiam cih leh, tua lai munah gul lim khat bawlsak maw, gul lim khat bawlsak in ah tua pen khuam tungah khai in ah, tua gul in a tuk mite in ah tua gul lim a et ah leh pen dam in ah nungta hi ci. Tua dan mah bangin ah Jesu zong hong kikhai ding. Jesu zong singlamteh tungah hong kikhai ve maw. Singlamteh tungah sihna hong thuak, hong kikhai, satna kipan mate Jesu in ah hong thuaksak hi ni. Israel mite in ah tua gul lim a etna uh hangin ah a suahtak mah bangin ah singlamteh tungah a kikhai Jesu um in ah eite in ah sang in ah amah i sana leh eite in ah amah i upa leh pen bang ci ding hiam cih leh, eite pen nuntak tawntungna ngah ding, hotkhiatna ngah ding hi ci-in ah hih lai munah kigelh hi. Tua ahih manin ah hih lai munah om sanggam u le naute, i nuntakna sungah hih pen dena Pa Thang Pu in a gen mah bangin ah mate, hih Pasian kammal pen kei a ding hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah hih Pasian kammal pen ei a dingin ah Pasian in ah hong piak ama kammal ahih manin ah, a tel khinsa om ding, a tel nai lo zong om ding ahih manin ah, tuni-in ah hih Pasian kammal lungngai ngiat in ah mate, aw kei a dingin ah Jesu pen hong si ahi ve maw ci-in ah eite in ah i up i muan ding kisam mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah hih lai munah a um nai lo, a sang nai lo i om leh tuni-in ah kigen nuam hi hang. Jesu pen eite tang dingin ah hong si ahih manin ah tuni-in ah Jesu um ngiat ding hi hang. Bang na gen lai hiam cih leh, Pasian in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin ci maw. Pasian itna i tel kei a leh pen, la sung khawngah i sak zel mah bangin ah mate, Pasian pen i it kik ding haksa mahmah e maw. Ahi zongah pen Pasian itna, aw Pasian in ah kei a dingin ah tua teng hong sepsak ahi ve maw. A tapa neihsun kei a dingin ah hong pia ahi ve maw. Tua zahta in ah kei hong it ahi ve maw ci-in ah Pasian itna mate, tel cih taka i tel ciangin ah tua itna in ah, aw Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah, aw Topa lungdam ei, Topa kei tang dingin nong sepsakna teng lungdam ei ci-in ah, lungdam takin ah kisang thei in ah eite in ah hotkhiatna a kingah thei hi. Tua ahih manin ah i gen noppi in ah bang hiam cih leh, Pasian itna i tel ding kisam a, Pasian in ah hong sepsaknate zong mate i san theih ding kisam hi. Jesu in ah eite a dingin ah hong sepsak khin hi. Israel mite in ah tua Moses i mate, a gul lim a khai pen um lo in ah en kei leh pen amau pen damna ngah lo. Tua dan mah in ah ei zong Jesu in ah hong sepsaksa mate, eite tang dingin ah na khempeuh hong piaksaksa khempeuh pen en i up kei a le pen ei pen hotkhiatna gupkhiatna kingah thei lo ding ahih manin ah tuni-in ah hih lai munah om sanggam u le naute i nuntakna sungah a kisam mahmah pen bang hiam cih leh kha gam sungah i suahtak theih nangin ah tua upna kisamte hi hang. Amen. Tua upna mimal kim in ah i neih kim ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Tua upna i neih nak a leh Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh mawhsak thukhenna tawh eite pen kipel hi ci. Ahi zongin ah bang na gen lai hiam cih leh kuate in ah thukhenna thuak ding hiam cih leh Jesu in ah hong sepsak napi in ah Pasian in ah a tapa hong pia napi in ah ahi zongin ah a um zo lo, a sang zo lote in ah mawhsak thukhenna thuak ding hi ci-in ah na gelh hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah bang upna nei i hiam? Amen. Upna man i neih ding pen kisam ngiat hi. I up kei a le pen hih dawi biate tawh i upna kibang lel ding e maw? Tua ahih manin ah hih lai munah pawlpi mi a kuamah peuh sanggam u le naute, Pasian biakpiakna i luinate sungah zong nuamsa mah hang. Pasian maipha i zonnate sungah zong nuamsa mah hang. Tua bangin ah Pasian maipha zongin ah i tuisuak theih nang, Pasian min i phat theih nangin ah a kisam masa penpen bang hiam cih leh upna ahi hi. Amen. Bang upna hiam cih leh Jesu pen kei a dingin ah hong si. Kei pen Jesu hangin ah a suakta mi, Jesu hangin ah gupkhiatna a sang mi hing ci-in ah i nuntakna sungah tua thu pen telcih taka tel a i up ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Nang le kei in ah e Jesu i sang khin mah hiam, kisittel ngiat ding hi hang. Nasepna gam ahih manin ah gupkhiatna thu tawh kisai in ah mate, in ah pawlkhatte hun kipia zo lo ci mai ni maw? In ah a tel lo zong pawlkhat om ding, a tel khinsa zong a tamzaw a tel khinsa maw? Hi napi in ah ahi zongin ah a tel lo khat le nih zong i om khak a leh tuni in ah Jesu um ding hi hang. Jesu hangin ah eite suahtakna a ngahte hi hang. Amen. Tua upna Topa in ah mimal kim ngahsak ngiat ta hen. Hi in ah sia tampi takte in zong gen khin mate, hih gupkhiatna thu tawh kisai in ah i nuntakna sungah Jesu pen honpa sang ding, um ding ci a kipan mate, hong gen khin in ah hih sung mah ken bang thupi sa pen ka hiam cih leh ei pen Jesu um takpi maw, um takpi lo cih pen bang danin a kisittel ding hiam cih leh khatvei ciangin ah ei zong i ngaihsut ciangah kei Jesu um mah i ngei cih dan a ei le ei zong mate, a um a kisa pawlkhat zong om ding e, um lo napi in ah a hiang a um kisa pawlkhat om ding. Pawlkhat leuleu ciangah um takpi e maw, um takpi in ah khamuang lo pawlkhat om leuleu maw? Ahi zongah pawlkhat leuleu ciangin ah um mahmah zong khamuang nam thum maw? Tua bangah i nuntakna sungah ngaihsutna nam thum kiom thei ahih manin ah tuni in ah hih lai munah om sanggam u le naute, i kisittel ding a hoih pen bang hiam cih leh, kei bang hi leh ka kisittel zelna pen bang hiam cih leh, kei pen Jesu honpa bang hun a sang kei hiam cih pen thupi mahmah e maw? Nang bang hun a Jesu honpa sang na hiam cih leh, tua kum, tua kum cih na mate, a gen thei lo pawlkhat om e, a gen thei pawlkhat om maw? Tua ahih manin ah kitel sitset ah i gen theih ding pen thupi mahmah maw? Tun na vei na taktak a te kiangah, Jesu honpa na san ni, ahi zongin na san kum, ahi zongin na san dan gen pak o ci leng a gen thei lo honkhat om ding e maw? Tua ahih manin ah Jesu Khrist honpa i san khit a leh pen i sungah Pasian in ah tel sitsetna hong guan ahih manin ah a zenzen in ah nang sungah kitel sitsetna na om nai kei a leh tuni in ah kisittel dingin ah hun hoih manpha Pasian in hong pia lai ahih manin ah kisittel in. Amen. Bang danin ah kisittel ding i hiam cih leh bang hun in ah Jesu honpa sang i hiam? Nambat khatna maw, bang hun a ken sang ka hiam? Nambat nihna bang thupi hiam cih leh koi mun pan? Amen. Koi mun pan cih pen i tel sitset ding kisam e maw? Hi in ah, tua khit ciangin ah bang thupi lai hiam cih leh bang tungtawnin ah Pasian in kei hong hopih hiam? Pawlkhatte bang hi leh i gen theih zel palem bang hi leh mate, a mang sungah zong Pasian a hopih thei zel. Tua khit ciangah la ngaihna tungtawn a maw le khat a gen maw, tua tungtawn a Pasian in nuntakna khel cih dan a gen ngei e maw? Tua hi in ah Khaiboih bang hi leh la tungtawn a teci panna mate, Pasian in la tungtawn a hopih in ah tua tungtawn a piangthak cih dan in ah mate, kitel sitset e maw? A piangthak mah bel Khaiboih zong a piangthak mah pen Gente pang ni na, na heh ken lan maw, kai wai. Ina a piangthak ma pen mate amah zong dotna tampi om e maw. Kei pen piangthak thei lo, kei pen bang cih dan ina dotna tampi om e. Ahi zonga pen Pasian ina tua gupkhiatna thu a telsak nop cianga la tungtawna Topa ina a nuntakna hopih ziau, khel ziau. Tua dan mah ina nang le kei zong Pasian ina bang tawh hong hopih hiam? Pawlkhatte la tungtawn hi thei. Pawlkhatte Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn hi thei. Pawlkhatte i lawm le gualte i teci panna tungtawn zong hi thei. Pawlkhatte Pasian bawlsa mate singkung lopate a kipan muh theih a tuamtuamte tung pan zong hi thei e maw? Hinah Pasian inah i nuntakna sungah hong hopih dan kibang lo. Gupkhiatna thu i san theih nanginah, Jesu honpa i san theih nanginah Pasian inah hong hopih dan kibang lo e maw, khat le khat kibang lo. Ahi zonginah a kisam pen bang hiam cihleh, Jesu honpa i san cianginah mate, koi lai munah, bang hunah, bang tawh Topa in hong hopih hiam cih pen tel sitset ah i theih ding pen kisam mahmah hi. A zenzen ah i tel nai kei leh pen ei pen a khamuak nai lo zong hi thei mate. Tua ahih maninah hih lai munah om sanggam u le naute, amen, kisittel ngiat ni. Tuzan mahmah in zong kisittel ngiat ni. Kei pen khamuanna ka nei takpi mah hiam? Jesu inah kei bang hunah hong hopih hiam? Ahih kei leh kei bang hunah Jesu sang kei hiam? Bang munah, kua tungtawnin? Pawlkhatte camp tungtawnah zong hi thei mate, pawlkhatte cialpi tungtawnah zong hi thei, cialpi bawlna tungtawnah zong hi thei. Tua ahih maninah tuninah a kitel sitset ah mate, a kician nai lo i om khak a leh tuninah kuamah kinusia nuam lo hi hang. Amen. Hun khat cianginah ZCA pawlpi ah i om khop mah banginah mate, vangamah zong i vekpi-in ah kimu nuam ahih maninah, amen, tuzan mahmah inah kisittel ding hi hang cinah upna, Jesu Khrist, Pasian lung a kimsak mate, Jesu Khrist i up theih nanginah tua upna nam khat kigen nuam hi hang. Tua khit cianginah UN khawng i ngah ciangah pen bang om hiam cihleh i kiss om ven maw? I kiss pen a kibang lo mate, kibang lo inah koi lai munah cih dan mah banginah mate, ei zong Jesu honpa i san ciangah zong mate, Jesu inah tua mun pan, Pasian kammal tua mun inah kei hong lawng kha inah, ka ngaihsutna ei zong inah, kisik kikna ei zong inah tel cih takinah tel cih dan inah mate, Pasian i hopihna, Pasian i hong lahnate, i telciannate pen maw, i limtakinah i theih ding pen thupi mahmah e maw? I UN kiss te mah banginah i gupkhiatna thu zong pen mate, ei mahmah inah i tel ding kisam hi cinah tuninah kigen nuam hi hang. Nambat nihna ah bang kigen nuam hiam cihleh upna tawh kisai inah Pasian pahtakna hong ngahsak upna. Amen. Hinah nambat khatna i gen pen i kha nuntakna hotkhiatna a ngah theih nang, vantung gam a tun theih nang, mawhmaina i ngah theih nang, hotkhiatna i ngah theih nang tua upna. Nambat nihna ah leitungah i nuntak sunginah a kisam upna. Amen. Bang hang hiam cihleh Jesu inah eite hong hotkhiat khit cianginah Pasian inah mate, amah tawh kikhawl dinginah eite hong deih i Topa hi. Hong nusia lo, hong taisa lo cih mah banginah i nuntakna sungah amah amah muanga, amah uminah mate, amah tawh i kalsuan ding hong deih i Topa hi. Hebrew a lian 11 a neu 2 simkhawm ni. Lem khin mate, denang gen veng maw? Simkhawm ni leh, tanglai mite in upna a neih manun Pasian in a na pakta hi ci. Tanglai mite ci maw? Tanglai mi cih cianginah a nuai-ah sim suksuk leng kimu e maw? Hebrew 11na sungah sim suksuk leng mi tampi takte thu kimu inah tanglai mite thu, amau Pasian tungah bang daninah um. Ei bang hileh upna cinah mate, gam thumna tun theih nang ci upna cinah pulak ngiat e maw? Hih lai munah om tanglai mite leuleu cianginah bang daninah amau i aituam phatuam nadinginah mate, upna a nei bek hi loinah Pasian tungah a up ngiungeuna maw, hih lai munah kimu thei e maw? A thupitna. Hih lam le hih lam kikhen ni inah mate, Lai Siangtho simkhawm ni, kei kong gen sanginah simkhawm leng zong kician zaw ding ahih maninah mate. Hih lam a tenah 7na hong sim unla, hih lam a tenah 11 le 12na maw? Ok, sim ni leh, hih Niangnu lamte maw? Ok, one, two, three. Noah in zong a na suakta hi. Ok, tua ciang maw? Inah Noah nuntakna tampi om inah tua sung paninah mi li mi nga nuntakna enkhawm ni inah. Hih lai munah Noah nuntakna i et cianginah Noah zong upna nei mahmah hi lam pen hih lai munah kimu maw. Hinah bang upna nei hiam cihleh Noah in zong mate, mailam thupiang ding theikhawl lopi in ci maw. Noah pen a nuntakna sungah thupi mahmah, Pasian inah lakkhawl lo e maw. Tuang piang ding hi, tuang piang ding ci, mangmuhna khawng zong pia khawl lo napi inah. Ahi zonginah Noah inah pen Pasian i sawlna pen mang hi ci. Bang hanginah mang zo hiam cihleh Pasian pen um cihtaka um, um ngiat ahih maninah mailam thupiang ding theikhawl lopi mah inah Pasian sawlna mang hi ci. Amen. Tua dan mah inah nang le kei zong i nuntakna sungah Pasian in sawlnate i man ngiat ding thupi mahmah hi. Amen. Noah zong theikhawl lo e maw. Ei bang hileh na khat sawl ding ci o. Na khat kisawl ding. Ahi zongah pen a thu a hang theih lopi ah ei pai nuam lo ding ve hang maw. Ahi zonginah hih Noah in pen mate, Pasian pen up cihtaka um, muang cihtaka muang ahih maninah theikhawl lopi mah inah Pasian sawlna mang inah Pasian inah a bawlsak tembaw pen lam hi ci. Tua banginah a lamna tungtawn inah bang thu hong piang hiam cihleh amah bek hi lo, a innkuanpih khempeuh inah suahtakna ngah hi ci. Amen. Tua bang upna nei ngiat dingin Topa inah eite zong thupha hong pia ngiat ta hen. Upna hanginah thu mang zo ngiat hi. Amen. Hinah hih lamah ten, siate lamah ten simsak vawh le, 11 le 12. Amen. Hih lai munah zong Abraham i upna kimu thei e maw? Abraham i upna kimu theihna Sarah tawh kipan zezen mate. Sarah inah um mel lo maw? Ahi zongah pen Abraham upna hanginah hih lai munah ta nei hi ci kigen citciat e maw? Pasian tawh Abraham a kiho cianginah Pasian inah Abraham tungah kamciam tampi pia e maw? Suan le khak tampi kong pia ding hi cinah aksite khong tawh zong genteh zel mate, sehnel khong tawh zong genteh zel inah Pasian inah kamciam pia. Ahi zonginah tua kamciam pen tangtung pah lo. Tangtung pah lo napi inah Abraham pen Pasian a up dan maw? Pasian um mahmah ahih maninah hih lai munah denah i sim mah banginah a ci mang khinin a kingaihsun hih mi khat mate. A ci mang khin dingah a kingaihsun mi khat ahi ve maw? Mihing lam pana ngaihsut, i ngaihsut ciangah zong piang thei nawn lo ding maw? Teek zong teek khin lo ta, a nupa un mate. Hinah tulai pau bang hileh hat zong hat nawn kenteh mate. Hinah tua bang hi mah taleh zong Pasian inah a kammal pen tangtungsak, bang hang hiam cihleh Abraham inah um cih, up cih taka um ahih maninah. Amen. Tua ahih maninah tua banginah upna i neih ding thupi mahmah hi. Pasian inah kamciam pia napi inah ahi zongah, aw, Topa hi thei mah ding maw, hi thei mah ding maw, cici lo inah mate, Topa mah i muan ding. Abraham mah banginah eite inah Topa i muan ding, Topa nang deih hi. Upna tawh Pasian hong piak thuphate la ngiat ding hi hang. Amen. Nambat thumna ah hih lai munah om, khangno lamten sim leuleu vua le a neu 20na maw? Neu 20na. Ok, hih lai munah kua thu kimu hiam cihleh Isaac maw? Isaac inah tapa nih nei inah tua tapate pen aman thupha pia ci e maw? A gam a mui pia maw, gam pia e maw? Tua bangah a piak laitakinah ci a lamdang mahmah na hih lai munah. Ei bang hileh mate, i nuten, i nu i paten ngam khawng pia leh, huang khawng ahi zongah inn mun khawng mate, kham khawng hong pia e maw? Tulai bang hileh muh theih, gam i piak ciangah muh theih ten kipia sitset e maw? Ahi zongah pen hih lai munah Isaac inah a tapate thupha a piak laitakinah tua dan thuphate aman nei nai lo. A piak thuphate na leng aman nei nai lo. Ahi zongin ah bang hangin ah aman a tate tungah thupha pia in ah thu ngetsak ngam hiam cih leh, hong pia thei Pasian um ahih manin ah tua bangin ah thupha a pia ngam ahi hi. Amen. Hih ka piak tate, hih ka piak thuphate ka tate in ah ngah takpi ding hi ci-in ah Isaac in ah a upna hangin ah a tate in ah thupha na ngah takpi ahi ve maw. Tua hi mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah muh theih thupha, muh theih loh thupha i cih mah bangin ah a pulak ciang bek a pulak ding Topa in ah hong deih lo a, i up takpi ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Ei zong Malaysia mate, hi in ah thupha, Pasian in ah thupha hong pia ding a cih nak leh i up ngam ngiat ding thupi mahmah. Tun bang hi leh Pasian in ah ei Malaysia thupha hong pia mahmah. Ko ka tun cil lai bang hi leh sai nei cih khawng pen tam ziahziah nai lo maw. Hi in ah mawtaw nei cih khawng pen om nai lo. Sia Hau Khai khawng bek om lai maw tua lai. ZM makai Sia Hau Khai bek om lai. Cih dan in ah, ahi zongin ah Pasian in ah mate, thupha kong pia ding hi ci-in ah a kammal sungah om mah bangin ah, eite amah a um mite tungah Pasian in ah thupha pen a ban a ban in ah hong musak e maw. Hi in ah tun Malaysia sungah om ei bang leh gambel mite, Sente bangin ah hong ciapteh ciangin ah, "Oh, no pen refugee Myanmar, Myanmar," ci-in ah mate, taxi bang tuang leng pen hong thei lua. Chin, Myanmar ci leng, Tedim, Tedim aw Chin ci e maw. Amau theih siset Kachin maw ci a kipan mate, Zomi ci na leng zong hong thei e maw, Sente in ah e. Hong thei, tua dan dinmun bang kitung ta e maw. Ahi zongin ah Pasian in ah eite thupha hong pia mahmah hi. Amen. Mihing lam pan i ngaihsut ciangah pen piang thei kenteh, gambel hi lel, bangmah nei lopi, bangmah thauhthah zong nei lopi ci kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah Topa in ah thupha hong piak nop nak leh, amen, Pasian in ah eite pen thupha hong pia thei Pasian hi. Tua ahih manin ah hih lai munah Isaac in zong a tate thupha a piak ciangin ah a neihsate a pia hi lo in ah Pasian a upna tawh a piak thuphate Pasian in ah a hun ciangin ah a muhsak mah bangin ah tuni in ah nang le kei zong mate, tua bang upna tawh Pasian kiangah thu ngen in ah mate, mite tungah thu i ngetsak theih ding pen kisam mahmah hi ci-in ah tuni in ah kigen nuam hi hang. In ah 21na i vekpi a simkhawm ni leh, 21na. Hih lai munah zong Jacob in zong a tute thupha a piakna kimu maw. Hi in ah a tute thupha a piak ciangin zong a tute pen amah sang zong hau zaw hi ve maw, kumpi huang sungah a khang hi in ah. Ahi zongah pen Pasian in ah mailam hunah amaute thupha pia taktak ding, hih lai munah Pasian in na pia takpi ding hi ci um mahmah hi ve maw. Jacob in zong hih lai munah a neihte tungtawn a a pia hi lo in ah a pia thei, a pia thei mate, thupha a pia thei Pasian a upna tawh a tute tungah thupha a piak mah bangin ah a tute in ah thupha ngah hi lam maw, hih lai munah zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih lai munah om sanggam u le naute zong i thungetnate ahi zongin ah Pasian i upna pen vanglian mahmah hi. Upna tawh i pulakte, upna tawh thupha i piakte, upna tawh thu i kingetsakte pen vanglian mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate len kipa mate, upna tak tawh thupha kipia, upna tak tawh i pulak ding Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah a zom ah kua thu en nuam hiam cih leh, a tawpna ci ta ni in ah mate, Moses gen kik ni in ah, hih zong simkhawm leng ut hang maw, Moses 27 pan 30na simkhawm ni leh, hih pen a tawpna hi ta maw, lawp mahmahna tawh. Moses pen kumpipa heh ding lau het loin Egypt gam panin paikhia a, a muh theih lo Pasian a muh bang kekin a nungkik het lohna zong a upna hang mah ahi hi. Mithat vantungmi in Israel mite taupep khempeuh a khak loh nadingin Paisan Pawi kipengsakin inntual kongtung zawl khempeuh sisan a kizutna zong upna hang mah ahi hi. Leikeu tunga pai Tui in a tumcip hi. Israel mite in Jericho khuapi ni sagih sung a kimvial khit uh ciangin a kulhpi a cipna zong a upna hang ahi hi. Amen. Hih lai munah zong kua thu kimu hiam cih leh Moses thu kimu maw? Moses thu zong gen ding ci leng tampi om. Tua sung panin ah thupi ka sak diak maw hih lai munah. Moses in ah, ei bang hi leh i innkuan li le nga om leh zong pen mate, dongkholh kisa ta e maw, i vak pakpak ding pen haksa kisa, i khualzin khong, i khualzin ding khong pen haksa kisa. Ahi zongin ah hih lai munah Moses pen Pasian in ah makai dinmun ah a koih ciangin ah Moses a van gik mahmah ding e maw. Hi in ah Moses pen a neu tunga kipan amah zong haksatna tawh khangkhia, a suah tunga kipan mate haksatna tawh khang, tawlkhat sung bel Pasian in ah kem mahmah napi in ah, kumpi inn sungah bel khangkhia napi in ah mate, in ah a tangthu i et ciangah pen lauhuai dinmun ah om ahi ve maw. Ahi zongin ah Pasian in ah ama nuntakna zang ngiat hi. Moses in ah Israel mi, Pasian in ah Moses a zat ciangin ah Israel mite Egypt gam panin ah honkhia dingin ah Pasian in ah Moses a zat ciangin ah Moses pen a masa bel Pasian kiangah paulap zong e maw. Pau a kipan kei pau awk hing ci-in ah paulap zong napi in ah. Ahi zongin ah Pasian sawlna hong man ciangin ah Moses pen a nuntakna sungah hangsanna khat hong nei. Kha Siangtho ompihna hong ngah ciangin ah Pasian ompih lam pen tel cihtakin ah a tel ciangin ah hih lai munah Moses in ah bang ci hiam cih leh Moses pen a nuntakna sungah kumpipa lau het loin Egypt gam panin ah a paikhiatna cih pen thupi sa mahmah hi. Amen. Kumpipa lau vet lo a mate, Egypt gam panin ah amah bek hi lo lai, Israel mi teng khempeuh pen paikhiatpih e maw. Baih het lo ding e maw. A nek le dawn ding khawng ngaihsut kul mate, a pai nading lampi hoih maw hoih lo ngaihsut kul. Ahi zongin ah Moses in ah bang hangin ah Israel mite tua bangin ah paikhiatpih zo hiam cih leh Pasian up cihtaka um ahih manin ah tua bangin ah a paikhiatpih zo ahi hi. Amen. Pasian in ah geel ding, Pasian in ah makai ding cih pen aman tel ahih manin ah tua bangin ah a paikhiatpihna kimu hi. Ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh a kimu thei lo Pasian a kimu bang kek in ci e maw, thangah huai sa lua ing. Amen. A kimu bang kek in ah ci e ve maw. Hi in ah mihing lam pan en leng pen a zuau khawng tawh kibang e maw. Ahi zongah pen aman tel cihtaka tel ahih manin ah amah pen lungmuang taka na om e maw. Kuakua in a ci zongah pen amah pen lungmuang lua, a kimu bang kek in ah nungkik het lo hi ci. Amen. Aman mu, tel cihtaka tel ahih manin ah Moses in ah nungkik het lo in ah Israel mite paikhiatpih hi ci. Ei zong tha la ding hi hang. Amen. Bang dan in ah tha la ding? Pasian tawh i kimuh dongin ah mate, Moses in zong Pasian tawh a kimu bang kek in ah Pasian tawh a nuntak mah bangin ah ei zong nambat khatna Pasian tawh kimu masa ding. Tua khit ciangin ah Pasian sawlna bangin ah mang in ah mate, mite in ah hong muanpih kei zongin ah eite in, ei mahmah in zong i muan masak ding kisam e maw. Mite in ah hong muanpih lo in ah mi in khat peuhpeuh hong gen leh, aw, tua ci maw, tua ci maw, i ci ci a leh pen ei Pasian a mu lo ahi ve maw. Ahi zongah mi in mu kei mah ta leh zong ei Moses mah bangin ah a mu bang kek in ah mate, i pai theih ding thupi mahmah hi. Amen. Ciangin ah bang na om lai hiam cih leh tua bangin ah a paikhia mi khempeuh pen suahtakna ngah maw. Moses in ah, Moses tungtawn in ah Pasian in ah bang na teng sem lai hiam cih leh tapa u pen khempeuh, tacil khempeuh, Pasian in ah Egypt gam sunga om mate tacil khempeuh dan a piak laitakin ah Moses tungah a vaikhak pen bang hiam cih leh Israel tacil khempeuh pen suaktasak ding, suaktasak nuam ahih manin ah tua a tapa u pen khempeuh a suahtak theih nangin ah Pasian in ah sawl nei ahi ve maw. Ganhing si pen kongtung zawl khempeuh ah mate tatsak ahi ve maw. Tua hi in ah a zenzen ah Moses in ah tua Pasian aw pen um lo bang hi leh na tatsak lo ding e. Bang hang hiam cih leh Pasian aw a za pen amah bek e maw. Tua hi in ah Moses in ah a upna tungtawn ah tua bangin ah hong gamtat ciangin ah mi tampi takte in ah suahtakna ngah hi. Amen. Tua bangin ah upna zong eite tungah i nei ding thupi mahmah hi. Mite in ah hong theihpih kei zongin ah mate, ei mahmah in ah tel sitset a tel a mate, aw Topa hong sawlna i man theih ding pen thupi mahmah hi. Tua bangin ah hong sepna tungtawn in ah mi tampite in ah suahtakna ngah hi. Tua bek hi lo, leikeu tunga pai bang kekin ci maw, Israel mite San Tuipi kantanpih ngiat hi ci hi. Amen. Leikeu tunga pai bang kekin, Lai Siangtho na sim leu cin thangah huai lua mate. Pai bang kekin pai hiauhiau ei maw. Hinah Moses nuntakna i et cianginah tampitak eite inah i etteh ding ahi zonginah tha i lak ding tampitak om hi. Tua ahih maninah tuninah hih lai munah om sanggam u le nau khempeuh tuninah tha kipia nuam hi hang. Malaysia gamah i om cianginah ei gam zong hi lo mate. Hinah tulaitak a nuamsa mahmah zong mi pawlkhat om ding. Nasep sinpi zong mi pawlkhat om ding. Nasep sinpi lo zong mi pawlkhat om ding. A ci theih zong om ding, a ci theih lo zong mi pawlkhat om ding. Ahi zonginah i nuntakna sungah Topa inah hong deih pen bang hiam cihleh, tanglai mite mah banginah eite inah i nuntakna sungah upna kician, upna kip i neih ding Topa inah hong deih ahi hi. Amen. Pasian mah mitsuan ngiat a upna i neih ding Topa inah hong deih ahi hi. Upna nei kei leng maw, i lametna zong kiam hi. Upna nei kei leng i tha khong zong dah e maw. Lametna zong kinei lo. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hotkhiat upna bek hi loinah Pasian e ka nuntakna tavuan la zo lua hi. Topa inah amah tawh tonkhawm a, ama tungah ka up ding. Tanglai mite mah banginah amah tawh kalsuan a, ama thu ka mang ding. Amah um a, mate, mite in uppih kei zonginah amah um a ka kalsuan ding Topa in hong deih hi cinah eite inah tua upna khahsuah lo a, koikoi ah i tun zonginah mate, Pasian tungah upna i neih ngiat ding tuninah tha kipia nuam hi hang. Upna i cih cianginah khatvei cianginah en i thunget zawh ciang ahi zonginah Lai Siangtho khong i sim zawh ciang pen i upna khong khang hanhan e maw. Khang hanhan. Ahi zonginah thu khong i nget zawh loh ciang, tun online pan hong en zong mi pawlkhat om ding maw. Biakinn khong a tun zawh loh ciangah pen upna kiam dana kikhansa pongmawk e maw. Zong kiam takpi e maw. Pasian kammal khong za nawn kei leng pen Pasian thu khong ki-uk nawn lo. Ahi zongah pen Pasian kammal a za tektek ten, a za a za ten pen dangtakna ahi zongah nei tektek e maw. Ciangah Pasian kammal zong pulak tektek leng pen i sungah pulak ding pen Topa inah hong pia tektek. Cih daninah Pasian kammal pen vanglian mahmah hi. Tua ahih maninah Pasian kammal i up theih nang, i muan theih nanginah, amen, tuninah Pasian hong piak upna pen khahsuah het loinah koikoi ah i om zonginah Pasian mah um tinten ding hi hang. Bang hanginah tanglai mite thu Lai Siangtho inah na gen zel, na gen zel hiam cihleh, amaute tungtawninah eite inah tha la inah i thanem hun ciangah, aw, Pasian in tuate zong tua bangin a tonpih ahi ve maw. Lampi om na lohna mun na lengah Pasian in lampi honsakinah a mite tonpih ahi ve maw, ci-a eite inah amaute tungtawnah tha i lak theih ding Topa inah hong deih ahi hi. Amen. Tuninah nang le kei zong bang hanginah biakinn a tung i hiam? Pasian i upna hang mah ahi hi. Amen. Pasian kammal sungah bel mate, tanglai mite, Pasian thu um mite tampi kihel khin hi. Tuhun cianginah Pasian inah kua upna hong en hiam cihleh, nang le kei upna hong en hi. Amen. Tua ahih maninah i upna pen khahsuah het lo a, i nuntakna sungah a thupi penpen bang hiam cihleh, nam nih tuni-ah kong gen mate, hotkhiat upna. Jesu inah kei tanginah hong sepsak hi cinah tua upna nam khat. Tua khit cianginah nam khatna leuleu cianginah i nuntakna sungah Pasian tawh tonkhawm a, aw, Topa inah ka mailam hun khempeuh zong tavuan la zo lua hi. Kei a dinginah na lam nang sepsak ding hi. Lampi om lohna munah kei a dinginah lampi hong honsak ding hi. Ka lamet beina munah lametna thak hong guan ding hi cinah Pasian tungah muan theihna, upna Topa inah hih lai munah om mimal kim khempeuh hong pia ngiat ta hen. Tua hinah kei hun tua teng ci ninah mate, Topa dinginah haksa lo cih Pasian min phatna tua nei khawm ninah, hun om lai khempeuh siapa tungah ap ni. Dingto ni le guai. Vantung hong tunpih ding, hong tunpih ngam Pasian inah leitung khang khat i nuntakna, tuni na nuntakna haksatna vaipuak hong la zo lo kei lel ding hi. Tuni inah mimawh kim lai midikin hong pom thei ahih leh, singlamteh pen ei a ding i foundation hi. Up cihtakin a um phot lel in. A mawh kim lai midik a hong tangsak thei pan bang hanginah tuni na nuntakna kilawm lo hong ci den kei lo dinga, na belh tinten nak leh tuni na haksatna, na lamet beina paninah a man sep theih loh khat zong nei lo ahih maninah, tuni zaknate tungtawnin i Topa khatvei zuan khawm in ah ki-ap khawm ding hi hang. Thagum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah sim hi. Amen. Pilna siamna hauna a damsak zawh lo, Jesu puan hong tep lawngin damna ngahsa in ciang. Amen. Upna tawh pulak khawm ni. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho hun tomno pia ni. Upna tawh sa khawm ni. Halleluiah. Ding a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet pei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak teng Topa. Amen. Halleluiah. Yes, Lord. Thagum hatna hang tawh a kicim zo lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauna upna tawh sa ni. Amen. Halleluiah. I Topa septheihna kiciangtan lo. Ngahsa in ciang. Tuni ta nang bangzah i Topa na nuntakna, aman bangzah sem thei cih lamen in a um na hiam? I Topa mimal khat kim hong in hong muh nop pen, nang amah bangzah takin um, bangtan in um na hiam? Topa in mu nuam hi. Na upna tantan Topa na tawh sem ding. Halleluiah, amen. Ute naute, haksatnate sang Topa lianzaw hi. Tulaitak i thuak natnate sang i Topa vangliatna lianzaw hi. Amen, halleluiah. Oh, rama, rama, rama. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak teng Topa. Tua Topa tawh khatvei kiko khawm ni. Haksatna na nei hiam? Tuni ta Pasian sam in. Topa sam in. Na haksatnate sang Topa lianzaw hi. I natnate sang Topa lianzaw hi. I haksatnate sang Topa vangliatna lianzaw hi. Amah tawh a piang thei lo hi. Halleluiah. Oh, rama, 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 rama. Halleluiah. Topa ka haksatnate sang nang lianzaw hi. Oh, na sep thei lo khat zong om lo hi. Amen. Halleluiah. Mualsawmna lampi nong suaksak hi. Ken theihna khempeuh. Sih theihna kuampi. Amen. Topa sep theihna pulak. haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lawmvet bei ci om kei. Topa ading zakai lua ci om kei. Hun lap ken Topa. Topa tuzan nangmah lunggulh in nangmah kiang hong zuan in, hun bei in sum bei in ah na biakbuk siangtho hong zuan na tate thupha hong pia ta in. Dam lote in tuni in ah Jesu liamma hang damna thupha ngah ta hen. Haksatna, lungzinna, mangbatna, vangik puakim mite in lungsim tawldamna. Tuni nangmah sep theih loh khat zong om lo ahih man nang hong zuan na tate vanzangsa le lungdamsa in lamzot khuan hong piaksak ta in. Lai sung pan hong kikhawm nangmah in na ta mimal khat kimte in Jesu a min tawh thupha ngah ta hen. Dam lote in damna ngah hen la, vangik puakim mite in suahtakna, tawldamna tuzan a thakin ngah ta hen. Siamah Cingnu tungtawn in ah hotkhiat upna, tawntung nuntakna ka ngah theih nading uh a dang hong kal het lo in ah, ka upna uh hong kal in, singlamteh tungah kote adingin nong sepsakna, na si manpha nong buakkhiatna upna tawh ka sanna uh hong thupi sansak in tawntung nuntakna hong pia Topa na tawh lungdamna kong ko uh hi. Tunin hih na thu a sang kha nai lo, a sang zo nai lo, a tel zo nai lo, ahih kei leh a um lah ka om leh tuzan in ah upzawhna thupha hong pia ta in. Hong hehpih ta in. Bek tham lo na Zo Topa, nangmah hotkhiat lungdamna thu sang khin napi in ah, piangthak khin, gupngah kitel khin napi in, nisim a nuntakna zing ciang adingin lunghimawh den kei in ah, nangmah sikna, nangmah tonpihna, nangmah ompihna muang zo lo, um zo lo kha in ah, lamet bei kha ka om uh leh tuzan in nisim adingin ka kisap uh upna mimal khat kimte tungah a thakin hong guan ta in. Eite in ah muhna tawh kalsuan hi lo in ah, upna tawh kalsuan cih na kammal ah ka muh mah bang un ah, a cia nite tungah kinga lo, ka muhna ka zaknate tungah kinga lo, ka zing ciang hun ding uh, ka thai ciang hun ding uh Topa, nangmah hong neite ka hih man un ah kihta het loin, lau het loin, na khempeuhte a hoih lamin a piangsak Pasian, nangmah sungah mimal khat kimin a ka upnate uh lenkip in ah ka ngak tinten zawh nadingun, tuzan ah ka zak uh na kammalte guaksuaksak kei inla, mimal khat kim ading sathau a thakin hong nilhsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ai tawntung ta hen. Zing ciangin a ka neih ding uh na kiging na hiam cih cialpi, Sia Tha Mung tawh ka neih nadingte uh zong, Topa Pasian, nangman mimal khat kimte tungah nong hopihna ka vekpi un kiging dimdem in ah, pawlpi member khempeuhte, hong pai mimal khat kimte gupngah kitel kimin, Pa Pasian, na hoihna ka muhna uh a suah nadingin ah, ni thum sungah lamdang nangma nasepna lamdang hong musak lai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ai ta hen ci-in, ka Topa Jesu min suangin lungdam ko, na hehpihna phatin nang hong bia in nang kong phat khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Amen.